Kuva mu ntango z'ino ndwi, abari mu gisata c'amagara y'abantu baherekejwe n'abajejwe intwaro bo hasi niho batangura kunyuragira mu bice bitandukanye hamwe n'ahasanzwe hahurira abantu benshi ku mutumba wa Gatunguru, zone Rubirizi, komine Mutimbuzi. Bagenda babwira abanyagihugu ko bakwiye kumera amagabo kuko batewe n'ikiza ca korera. Isoko ryacu muri iyo zone rimenyesha ko mu ndwi iheze bamenye ko abantu babiri aribo bagwaye ico kiza. Aha aratubwira amabwirizwa y'isuku babibutsa. Inzira kora zimaze zibasasiriza ko yabaye ndanse, bamaze kurwara abantu babiri ngaha muri Gatunguru, umwe ari haruguru y'isoko, abandi hepfo haruguru mu Carama, bose ari babiri kandi mbwa barakitse. Twebwe ntavyo twari tuzi, twumvise babitubwira nabo abumva bari bagwaye, niko baciye babatwara kwa muganga, bamenye ko ari korera yadutse. Amazi arahari, basabwe kuyateka gusa, bagakuvuga ko naho baba bafite amatwarete usanga bayakoresha nabi. Ni kugwiza isuku z'amatwarete, kuraguza isuku. Isoko ryacu rimenyesha kandi ko abafise amaduka n'ububare bategetswe gushira amazi mu ndobo kugira abakiriya bose babagana bakaraba intoke. Naho biruko, amazi ngaboneka nabi nabi. Batabuhiga bamwe bamwe nabonye batangusha utuze gukora gutinya ko bashobora kuza abapolisi bakabaca amande ko barabihimirije. Umva hasigaye ikikore c'igipolisi kenshi kiza n'abajeje intwaro bakaraba ko haza bukahari kandi ari amazi meza n'igikombe co gukaraba. Ntibaraguye ariko kubera vyatanguye kuwa mbere, kuwa kabiri, ariko amazi aragoye. Arafise rimwe mu ndwi, kabiri mu ndwi, niho usanga nk'ibutike ifise akadobo ko nyene yogeramwo, arondera n'akandi ko hanze. Aho muri zone Rubirizi, abagwayi bakorera bavurirwa ku ivuriro riri aho nyene muri zone Rubirizi. Uruganda rwa RPA rwarondeye Simeo Butoyi, musitanteri wa komine Mutimbuzi, ariko ntaco yashimye kuvuga.